Nyob zoo txug cov phooj ywg mej suav qhov dlawg na. Hnub nuav kuv lug has txug zaaj tshoob hu has tas zaaj tub ntxhais pluj. Zaaj nuav siv thaum kws moog thoob su, yog koj moog thoob su, nas tas yawm txwv tsis kaam txais luam yeeb ntawm koj hlo le nug tes koj moog caum ib tug kwv tij na, lub tsev hov puab le kwv tij los puab le tug laug, puab coj noj puab coj haus os, ces koj pes caum puab tuaj tau lauj no ces puab nkaag hauv tsev ces koj tuaj sab ntsaag hov puab tuaj sab peg ces koj tso ob kaab luam yeeb tso tug laug hov na ces koj tawg zaaj paaj nuav. Ces zaaj tub ntxhais pluj ces ua pis yas lug has ces has li nuav na: Chiv li yig, thaj tshis tuaj li tag, kuv nam kuv txwv tog nuav. Txhua naj moog txhua xyoo tes mej txiv nyuj moog txwv neeg pluj tes mej caij tsheb tsaa qos ntwg moog ntshav lawm txhua txuj moog hauv kaab. Zag nuav tes mej tub mej ntxhais pluj tes mej tsi txhob txhawj moog txhob ntshav. Yog nwg moog ua lawm thoj ntsuab le ib tug zoo nyaab lawm nuav ni. Txhua naj moog txhua xyoo tes mej txiv nyuj moog txwv neeg pluj tes mej caij tsheb tsaa qos ntwg moog ntshav lawm txhua txuj moog hauv kev. Zag nuav tes mej tub mej ntxhais pluj tes mej tsi txhob txhawj moog txhob ntshav. Yog nwg moog ua lawm thoj ntsuab le ib tug zoo sev lawm nuav ni, kuv nam kuv txwv tog nuav. Zaaj nuav ces muaj ib nqais, ob sab ces ib nqais nuav paiv nuav xwb os. Hab zaaj nuav tsi muaj hauv paus tshoob na. Ces a thib npais pheej tawm os has tas ntawm qhov kws has tas yog nwg moog ua lawm thoj ntsuab no tes yog tas kuv moog ua thoob su es yog tug vauv hov yog xeem Moob Thoj ces kuv muab xeem Moob Thoj hov coj lug tso ntawm qhov tas thoj ntsuab no. Yog mej moog ua lwm xeem Moob, Moob Yaaj Moob Zaag los Moob tsi la xij, mej muab puab le xeem hov coj lug tso ntawm qhov hloov ntawm qhov tas ua thoj no no na. Ces zaaj tub ntxhais pluj ces ua pis yas lug has ces tsuas yog has nuav xwb os. Ces zaaj nuav hab clip nuav ces tsuas has nuav xwb os, ua tsaug ntau na.